Һаумыһыз, кадерле дуслар. Мына инде без һеҙҙең менән башҡорт халыҡ көйҙәре тураһында һөйләштек. Башҡорт халыҡ йырҙарының башҡарыу үҙенсәлеге тураһында ла һөйләшеп өлгөрҙөк. Ә бөгөн без һеҙҙең менән бейергә өйрәнәбеҙ. Бөгөн бездә ҡунаҡта башҡорт халыҡ бейеүҙәрен оҫта башҡарыусы, талантлы, танылған бейеүселәрҙең береһе Рафаэль Сагитов. Рафаэль, һаумыһығыҙ. Һаумы, Алина. Хәлдәрегеҙ нисек, кәйефтәрегеҙ нисек? Аллаға шөкөр, ишмәйбеҙ. Күреүсе яҡшы. Рафаэль, әйҙәгеҙ бына башҡорт халыҡ бейеүҙәре, башҡорт бейеүҙәре тураһында ғөмүмән алғанда һөйләшеп китәйек. Башҡорт бейеү ул бик матур бейеү тип әйтәм. Бик төплө, шундай ул сикһеҙ, шундай күп мәғәнәле бейеү. Бейеүҙе бейер алдынан нисектер инде теге үҙеңде кереп китергә кәрәктер инде был бейеүгә, өйрәнергә кәрәктер инде уны. Бына ҡараһаң, бөтөн теге ҡалған илдәрҙең бейеүҙәрен, халыҡтарҙың башҡорт бейеү ул беренсенән шундай образ тыуырға тейеш. Һәр бер бейеүҙә ул образ кертелә инде, образ тип күрһәтелә. Шуға башҡорт бейеүе ана шуның нисек әйтәйем? Үҙенсәлеге. Үҙенсәлеге шундай. Бына һеҙ нисек башҡорт бейеүҙәрен өйрәнә башланығыҙ? Шул мәктәптә йөрөйөм дә, мәктәптән һуң эшһеҙ йөрөмәҫкә, бейеүгә, РДК-ға, бейеүгә Баймаҡта ебәрҙеләр инде кружок. Анда беҙҙең Слупан Раилевна Аскарова ине, Ләйсән ансамбле, шунда башланым инде. Унан һуң уже оҡша башланым бит, Баймаҡта бар ерәндек бейеү ансамбле. Шуның етәксеһе Дислам Эскужин, ул да күреп ҡалды ла, миңә килеп, ҡустым, һин давай, матур бейейһең. Һиңә башҡортса нығыраҡ, төпкөллөк, ирҙәр өйрәтергә тейеш. Давай, һин миңә лә ирәндеккә кил ти бейеүгә. Мин Дислам аға мен нисек инде барайым, Ләйсәндә бейейем бит, ике ансамбль бит. Бер даже ҡайберҙә теге итеп булып, ярышабыҙ бит инде, хәтта бәләкәрәк бу хаҡта. Шунда әйтте, ҡурҡма, давай һин анда ла йөрө, бында ла йөрө ти. Ике ансамбль. Ике ансамблдә, шулай итеп йөрө башланым да уже. Анда шундай уже бейеүҙең мин төп нейһен шунда алдым инде Дислам ағай. Миңә ысын ирҙәрсә бейергә тип, анда шул беҙҙең самый теге Ҡарауан һарай бейеүе бит инде, иң башҡорттарҙың тип әйтәйем. Визит карточка. Визит карточка тип әйтергә бит инде. Конкурста бәйгеләргә барып, бәйгеләрҙән шул гран-при булды инде, ике гран-при булды республика кимәлендә. Бөтөнләй башҡорт бейеүҙәре менән таныш булмаған, өйрәнергә теләге бар. Ул нимәнән башларға тейеш? Бая теге әйтеп үттем, беренсе ул төп эстәге образ. Башҡорттар бит хәрби кешеләр булгандар, шундай рух булырға тейеш. Шунан тағылан береһе башҡорт дробь инде, башкирская дробь, шул основа. Аны мин беләм. Беләһең, не күрәт әле. Әҙерләнеп тә килдем бөгөнгө осрашыуға. Мына шул дробтан тора инде бөтөн нейҙәр. Ул бейегән саҡта бер генә дроп эшләйем бит инде бит. Шул дроп менән атлап китергә була. Атлап китеп барһаң, шул иң инде. Самый простенький, йүгерергә була инде дигәндәй. Уның даже мына дроптарҙың төрлөһө бар инде. Пятка носочек дигәндә, носочек пятка була инде. Шул ук левый яктан пятка носочек, шул ук носочек пятка. Шул ил дроптың төрлөһө бар. Уның нисек теге үҙе башҡарыусы көйгә нисек теләй, нисек ишетә, шунда баҫырға может. Разновидность дип әйтәйек инде, шул дроптың разновидность. Но основа ул бар шул та-та-там пам-пам дигәне шул була инде. Можно пам-пам-пам-пам дигәне була. Бар шул дроп. Бар дроп инде. Дроптар шунан ана ҡайы бейеүҙәрҙә бар инде үксә. Мына үксә бит, мына был тип атала бит инде шпора. Шпора ул теге опять-таки атта йөрөй бит инде башҡорт. Башҡорт ир аты эргәһендә булды. Атты шәберәк йөрөй өсөн шпора киделәр. Ә бу шулар шпораны сисмәҫ өсөн бейеүгә ҡыҫтыралар бит. Ул нисә сисәһең? Ситең бар, все. Дробь. Ярай, дробты мин эшләй беләм. Шулай. Ҡыҙҙарға инде шулай. Ҡыҙҙарҙың ҡулдары мына гел ошондай нежно инде бара шулай. Улар ошо айтып ҡапыланамы ирҙәрҙән. Шул икенсе яғы шулай бит инде.
Шунан югырып китеп барды инде ошайтып үзенә асыла. Мына шулай кулдар һәм мимика. Муен күтәрелеп күрһәтелә. Шулай бара инде без. Шулайрак нежный итеп әйтәйек. Нежный. Хәзер һине атларга өйрәтәм. Һин кулдарыңды шулай тотаһың. Дропта эшләнәк бит. 2 мәртәбә дроп эшләнәк тә. Шуннан переменный шаг менән атлайбыз. Справа раз, два, три, четыре. Шундай бәләкәй генә шагтар менән. Бәләкәй генә. Шулай. Аңлашылды? Унан һуң кулдарды кушабыз. Кулдарды кушабыз по первой, по второй позиции инде. Башланды. Раз, открываем, закрываем. Открываем, закрываем. Открыли, закрыли. Кулды беләдекте карайбыз, шулай итеп күрәтәм. Шулай? Мына шулай? Парный бию. Парны һин бу якка тора әле. Мына парны биюдә гөл, мына шулай торалар инде. В основном ошо позиция инде. Ир егетләр өстән карай, хатын-кызлар яшенә. Кулыңды шайтып шәһәрәк кенә яшенәһең. Шулайрак битен шайтып. Мына шулай. Үзеңне астка карайһың. Үзең астка карай. Всё. Ирләр хатын-кызга карага тырыша, хатын-кызлар яшенә. Шул атлайды раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Буны беренче булды. Азак не инде? Әйләнәбез. Утырып шулай итеп әйләндерәбез. Ну и наконец-то уже анда можно шулай эшләргә инде. Шулайрак. Рәхмәт. Иң мөһиме поклон. Поклон баштан поклон эшләйбез. Любой менә залга бер ялдан поклон эшләнек. Аны төрлеһе бар. Ирдәр поклоны башкорт. Шулай. Так, кадын-кызлар инде ошайталар. Әйе. Ну, ирләрдәге шулай инде ул. Бара, теге в основном шу кулап әт. Барып шулай итеп шундай движение ирләрдәге. Кызлардыкы нежный. Бүген безнең тамашачыларга нинди бию биеп күрәтәгез? Нинди бию алып килдегез? Бүген башкорт биюе Салковский. 1812 елларда булды. Шундай ук полководец дип әйтергә Салковский. Үзе ул поляк булды. Мына историяның кыскасы һөйләп үтәйем. Перовскийга бит инде башкорттар үзләре мына мәҗлестә ял иткәндә, хугыштан кайткандамы, баргандамы, шунда юлда поход итеп әйтәйек. Улар үзләре көй ялып йөрделәр. Багышлап, прям рухлап, теге Перовский бейне бит инде. Шуннан был Салковский шуны карап, теге Игзаковка шулай дип яздылар бит инде. Бу килгән арактан сәсәндәргә башкорттар егетләр шулай дип әйткән инде, шулай дип әйтә. Миңа көй ядыгыз. Мин дә бейем дип теге нәкышып булды, ул шундай явызрак, шундай непонятнырак кеше булды инде. Уның приказы буенча үзенең отряды кырылды. Ул хәрби эшен ныклап белмәенсә шунда ибәргәндә, бу башкорт гаскәре уның җитәкчелегендәге эләгеп, уратып эләгеп кырылгандар инде. Шуга уның история шулайрак инде, насарак. Шуга бу биюдә шундай хитрырак движениелар бар, шунда күз кызып мошайт эшләй янда, затактан бара теге обычно ведь правило рам-пам-пам тебе это башлана, абы рам-пам-пам, пам-пам-пам-пам тип отставать тип ул затак дип атала. Шундайрак движениелар бар, шуга ул теге бит шул движениелар менән шуның насарак тигенен тип күрәтергә тырыштык. Кадерле тамашачылар, хәзер инде һезнең алда башкорт биюе Салковский, танылган биюсе Рафаэль Сагитов башкара.